mis teie eelis on , mis on see , mis selle äri puhul võimaldab edukas olla ? näiteks Elioniga võrreldes . see on selline meeldiv teema , millest võib tundide kaupa täiesti rääkida . aga kui sa ütled mõned kõige olulisemad niisugused . no üks oluline on see , et üle Baltikumi tegutsev ettevõte , väga selge fookusega , kusjuures see nagu väljendub mitte ainult nendest teenustest , mida me pakume , aga ka kogu ettevõtte ülesehituses ka . et see , et kuidas kogu see back-end on nagu tehtud ettevõttes , et algusest peale , et mina näiteks nagu ma praegu füüsiliselt , ma ei tea , kas meil on praegu valves Eesti või Läti admin . et võrk on nagu läbipaistev kõikide jaoks ja selles mõttes nagu , et see oli algusest peale niimoodi ettevõte nagu üles ehitatud , et meil nagu piire selles mõttes nagu ei ole . Kindlasti ma tooks konkurentsieeliste hulka , tooks välja ka seda , et ma nüüd mõtlen , kuidas seda paremini eesti keeles formuleerida , et seda , mida inglise keeles ma võib-olla ütleks , et big enough to deliver and small enough to care . Et mitte liiga suur veel . Just , et meie jaoks nagu noh , suuremad kliendid on väga olulised ja nad tunnevad seda , et me hoolitseme nende eest . Annab see siis klientidele hinnaeelise ? Et nad on oma äris efektiivsemad , nad kulutavad vähem kommunikatsioonikulusid teevad . Pigem jah , kuigi me ei ole kunagi niimoodi enda teenuseid positsioneerinud . see on täiesti põhimõtteline küsimus , et me ei positsioneeri ennast kui odav ettevõte . positsioneerime ennast kui kvaliteetettevõte . no aga miks ? Ilustamata mõeldes , iga ettevõte loeb raha ja tema jaoks on hästi oluline võimalikult vähe kulutada asjale , mis on ilmvajalik , aga mis ei loo suurt väärtust talle . nojah , aga lisaks sellele on ka paljudel ettevõtetel vajadus lisateenuste järgi , mida nad päris tihti tavaliste telekomi ettevõtete käest ei saa endale kätte . no näiteks see meie fikstelefoni lahendus , mida me pakume oma klientidele , noh , sama telefon , mis laua peal seisab , et ta näeb välja nagu tavaline telefon , aga tegelikult tal tagantpoolt jookseb sisse IP-kaabel ehk võrgukaabel , tal IP-telefon oma olemas . kuna ta on IP-telefon , siis ta on programmeeritav , ta on algoritmiseeritav . ehk järelikult ta suudab pakkuda sellised teenused , mida tavatelefon põhimõtteliselt kunagi ei suuda pakkuda . ja meil on nagu omaette niisugune segment kliente , kelle jaoks nagu just võimalus integreerida seda telefoniteenust , ma ei tea , mingi olemasolevate infosüsteemidega , on väga oluline . mis on olulisem kui mingi säästmine